My people, my people, my people, ewe. Ewe, no, na come see wetin Benin people dey do person. Wa do ge mi na wa gbongo ma e. Wa do da me o ko dio no re na. When dem dey blame Lady of Song, say na Lady of Song na e carry Sandra come social media say e wan kpai Sandra. The full story don come out now. So it's for us to leave our opinion. I dey tell una say a lot of people dey this life. Dem no dey talk truth. Dem no dey talk am the way e be. Na only our present, na this page, na una for dey see truth. In our page, we are not biased. We no get friend. We no get enemy. We dey knack am the way e be. Okome. My people, all I want you guys to do for me, share this video. Let us analyze the video of Stainless, okay? If you love the truth, you love Edo industry, you love Edo Kingdom, the way that they bring shame and disgrace to us in Edo Kingdom is uncalled for, is alarming, is a shame, is a taboo, because no be only we one dey social media. This recording, recording of recording, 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 recording is too common, is too much in our Edo people. You go get friends to call friends, make you tell her wetin dey worry you for mind. E come be wahala now this day. More una dey give me love and like and share this video. I dey tell una say sometimes una go get friends wey dey do sime, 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 sime. Una go feel say na better person. My people, they are the devils wey we get for this life. And before this audio of Lady of Song, Stainless, when Stainless drop, come out. Everybody dey blame Lady of Song. Everybody dey blame Lady of Song. Lady of Song na kpeas. Lady of Song na this. Lady of Song na that. Lady of Song na ah. Lady of Song na oh. Lady of Song na oh. We no know say we get the devil. When they use fake accounts, they manipulate, they do people, they do underground. E go do like say you na go dey talk say, "Ah, she's too matured o. She is matured o. She's a class woman o. She's a this woman o. She's a that woman o. She's a this woman o." Na lie. These days, people wey dey shop you these days, na they be your, na they dey do. You go even deny for them. Please share my video, share this video, share this video. Share. If una like una bias, I don't care o. I don't care. Before Lady of Song get come to Europe too, I don't know wetin una dey call am. Anything una call am, na una know. I tell una say I no go school. Una dey feel me? Yes. Why they no bring this matter, make they analyze her before she comot? If no be jealousy. Sharon! Sharon! I'll do video. That one a special video. Wetin happen between me and you? For Ekias, for Denmark, 2012. I know now. Yes, we don stay one room together for Denmark. If you don't forget me, me I no forget you. They say who shit for church, he go forget. Who pack am? You no go forget o. When we are gbemeke o, out of jealousy, they don't analyze it now. That video need to go viral. You dey feel me? I tell una say I be area. Area! Na I be area. Area! Na I be. I dey tell una say I don waka. All those people wey dey go dey talk like Holy Mary, so Maria ka dey room jane be Denmark. We don stay room for Denmark. You na yeta. Join me later. I no go do, I go just do 10 video. Post am. Emi ya ume. Emi ya ume. The Denmark for working. My people, una go know say, e now make me dey talk say I no be Benin because they get jealousy spirit. If you better pass them, na wahala. E dey do tao. E dey time, man. That one a special video. And that video, e need to go viral. Una dey feel me? Una dey feel me? Una no know them. Before me, I talk. I dey get proof. Share this video, guys. Share this video. Share, share, share. If una no share, we no dey start the analyzation. I no dey lie o. If I talk am later, eh? Ya ye pepe kume. Ya tori. You see me? Look my mouth. You see me? Eh? All of us just say one. You see me? If you see my eye like this, you know say my eye not correct. You feel me? 2012, yes, 2012 for Denmark, Copenhagen. Yes, all of us just stay one room. Now know wetin una do me. 20 years is not forever. They need to analyze it. Make people know say Lady of Song is innocent. Spirit of jealousy, spirit of jealousy, spirit of jealousy. Spirit, anyone wey still know about me, you can't talk am o. Ẹgbẹ́ mi gbọ́ ṣẹ̀ṣẹ̀ kẹ́. Mo gbọ́ ma. Una no shit. I mean, we sign me. Yes. I mean, we sign. You forget all of us just stay one room. Hey, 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 hey. Well, lie to lie. We buy there. We did there. Nothing dey sup. Support me by sharing this video, guys. I know say a lot of goats go dey vex. See, Iwinere there, I tell una say I no get friends for social media. Na truth I dey talk. If una see oppression, una no wan talk am because of hatred. Ogun Ogbeluwa. Ogun Ogbeluwa. This phone no off o. And you know say na this one, if I don't, without this one, I cannot analyze. So my people, share this video, guys. Share this video. I know our Edo people, they are full of jealousy. They are full of jealousy. My people, jealousy spirit no be today e start. Dem don use am reach my body before. Share this video, guys. Share this video. Una give me thumbs up, give me thumbs up, give me thumbs up, give me thumbs up, give me thumbs up. All of us go become celebrity now. If una like una be those celebrities, all of us don first do go join siesta. So no difference. All of us are the same. Only the difference be say I carry belle, you still carry belle. All of us carry belle last last. Ewe! All of us no wan marry. Well, why you don full of jealousy, lady of sun? I fear who no fear Benin people. Yes o, I fear who no fear Benin people. But dem dey carry one matter now, dey carry come like say na only lady of song. Na dey do the matter, na dey do the matter, na dey do the matter. All of una dey do ojuju. Denewe bowa, denewe bowa, denewe bowa o. All of una dey do ojuju. And that recording of voice, e need to stop. Okay, una wan tell me now say na today all of them just dey live video. All of them, they are coming here to watch it later. Yes. When me was to and want to okay. If una like, una buy. I don't care o. Anybody wey come across my video, una give me love and like. Thumbs up to my video, share my video, please. 90 people is watching this place. 90 people is watching this place. And I know say na three page now a day. So all of the day, at least 90 dey here, 90 something dey here, almost 20 something dey here. It's almost 200. I try. For me, if I dey one page, none of them dey watch and I view carry. So you know me. Ofeme, you know me, I dey three page, dem dey watch for the three page. I rock. Share this video for me, please. Let this video go viral. Video wey I want do later, please. Wey I draw between me and Sharon. Una go share am for me, please. Share the video for me. Let this, we all see truth, we go talk am. I tell una say I be area, I don waka. I don waka. All those people wey dey craze, I just say me, I dey use my story as a motivational speaker. You understand me? I use my story. If I allow you, I na lie, lie. We don stay one room. Just stay one room. Together in Denmark. Sharon, am I lying? We don stay one room together. That time, I was 24 years. They take oppression. They oppress me. Intimidate me. They even fight me o. They had to tell her. You dey feel me? Jealousy spirit. Na jealousy they take do me. Jealousy. Jealousy. She and co. Based on say I come dey lead. I come no be wetin they expect. Maybe small but mighty. That time small na. But I dey, if you person no dey look my eye, make e dey pass. Igbofo. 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 Wana gumegbina. Hey, hey. Can I, professor, share this video? No worry. I go talk am. I go put picture. Una go know the person. Why kusi egbe? Emi sedo e. Emi sedo e. Emi sedo e. Emi sedo e. Share this video, my people. And if I drop that video, I want to clear the air. To let una know say everybody own dey body. Lady of song, your own dey your body. Your own dey your body. But my experience of this useless local people, when if you say they be celebrating, I will come and say it later. I will use it to do video. Una, it will go viral. My experience, me and they don jam before. Maria can't jam in eh. I can't jam in eh. You dey feel me? West I don buy na local champion. She is lose. If she is lose, how e take lose? E get boyfriend. Abeg o. Gbagbe o. Share this video, guys. Una share, make we start the analyzation. We no know say na say wetin dem dey call this girl. The video don dey go. It's going. It's going. Please share it for me before we start the analysis. Una know say I'm not biased, so I no dey talk wetin go. I dey tell una, na make me dey use am dey chest. Say if una bring ojuju paper come for me, I no dey answer because I know say ebu wa gbime. I no dey talk wetin I no know. You dey feel me? I no dey talk wetin I no know. Anything wey I talk, e must get. I go talk am. And the house where we stay, the name of the person, we go talk am. I know you well. Cannot tell me say I don't know you. I know now. We don live together for Denmark, Copenhagen. Yes, come, come here, come dey form I too know. Just stay one room together. We have lived together. You feel me? Come here, come dey oppress people. This spirit of jealousy, ọ̀pẹ́ni mi gba wa ọ̀ṣẹ̀ṣẹ̀ kẹ́ ẹ. I know say, I don tell una say I don waka o. So one, all of una wey know me before, una no fall to my territory o. I said Vera take talk am. Don't una no fall to my territory. If una fall to my territory, I no dey fear person o. You dey feel me? Epu wa ma gbu wa ọ̀ṣẹ̀ṣẹ̀ kẹ́. I no be lady of song o. All of us dey kolo. Why una come call your, all of una don turn to live video presenter nuisance. All of us, we are nuisance. No one get level. A level below wa. Bye, sir, bye. Una wait for me. First of all, what I come here to do, I just give you introduction. When you know, when you go read my eye, when you go recalculate. You feel me? When you go recalculate. This video when I want analyze, so I don do am before, you know, I no finish am. So I'm here to finish it. Please, guys, share this video. If I post that video later, if you love Lady of Song, you no share that video. Make dem know say this jealousy spirit, I make any idea. Ọ̀pẹ́ni 2012 matter. Yeah, I don analyze it. Now 2012 matter, when we dey street, dey joint. When we dey joint, you know, you dey joint, you dey, you know. Don tey, don tey, I don tey for street. And na the street I still dey in Facebook. Don tey o. Una no share am, èmi á wà ẹ́. Èmi á wà ẹ́. Wá jọ wá kẹ̀mí. Now share this video. Need to clear the, if you love the single mother. Single mother when e dey strong o. Yako comot. I no here to support Lady of Song o. I no here tell una say I no get anybody. I no here to support say Lady of Song. Who come and say I dey support Lady of Song, I go buy you. Even though I support. No! China, for me and Sharon, all those sets when they come, they do so. Now 2012, now we meet. Now we meet. We don first jam. You dey feel me? We don first jam. You no understand wetin I talk. Wetin happen between me and them 2012? I'll come talk am. Use am do short video. Make the world come see say Lady of Song, 70%, 30%, she's innocent. Only if now, if she, the record woman like me post on her, I no support. You dey feel me? I no support. If una don waka for life, una know say spirit of jealousy dey this life. They don first use am some egbe. 2012 for Denmark. When I was in Denmark, all those people, so it was Zuona. Una know the story. When they talk for social media, well, have you heard of? Come, this your rubbish. May I block this your head. All those scammer, may I block una. No dey welcome this rubbish head of this idiot when I take the scam people. You dey feel me? That one, 2012 matter. That one, na me and Sharon. When as they take oppress me, intimidate me. Then I was young. Ah, my people, I don suffer. E don tey wey this hustling start o. E don tey wey this struggle start. Okay? So make we listen to Ivie. Wetin happen between 2019, me think say na 20 sef. Video when I first, I think say na 20, when I'm pardon my man, nobody no dey make mistake. You dey feel me? Wetin happen 2019? Sandra and Ivie are the cause. Ivie, I don forgive you. Me and you no get problem. But as a truth teller when I am, you no stop me. Me I no talk for this matter. Na truth, nothing but the truth. Please, guys, share this video, guys. Okay, even though I support her, there is no problem. Na my choice, na my platform. Una don share my video now, now they support my page. Since I stop to dey support people wey share China, I dey support, want me, I dey support. She no dey even dey share my video again. Why? And I not supposed to be like that. Love me for who I am. Not love me, I not bias. I no get joint, I no get where I dey. I be one man squad. You dey feel me? So share my video. Support me. Una just love me, I no get where I dey support. Who do I want to be a different person in Edo cyberspace? I don't want to be here to be there. I'm not confused. Now people when they confuse, now you know they stay one place. I no want they enter here today, tomorrow we come quarrel. I come say, Lady Monica, I'm sorry. Mama Lalo, I'm sorry. Maybe this is not a confusion. That is a confusion, people. I'm not like that. I dey stay one place. If I love person, I dey love am to infinity. Nothing the person go do me when e go make me come dey talk rubbish for social media. It's war. Now you feel me? I no want dey that kind level. So love me. say you just love me. I'm not confused. If una dey love people wey you don confuse, una dey love them. Just let my own be different. So you just choose to follow my page. You just choose to follow my page because I dey talk truth. Just give me that follower. Follow my page, like my page, share my video, okay? Don't follow me because of anybody. If you say because I no dey support your who you love, you no wan follow me, carry your follow go. One yam comot for pot, no make am, the rest no done. Una dey feel me, please share this video for me, share it for me, support your girl. Follow my page, say you just love me. I no dey follow who you love. I no dey fight for anybody. You dey feel me? Okpa, e don tey wey me strong. I know, una dey hear story wey I wan talk today, so na 2012. People wey don see things for life like us, we are one, we be leader. Na we dey lead, we no dey find one fight for us. Una dey feel us? Me kwa le no gbina me. My mouth alone, I can fight 100 people. I go still stand kalakpa. Ebwede, I can fight 500. Isahiya gbelawa. Where me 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 bagmo. This child also, maybe she go still know me, but they go, they pretend ever say she no know me. I know them. Una dey feel me? They know me. Area me he. Okay. The only woman wey go abroad, she no do ashawo, she dey go road work, e go withstand man, e go collect the card. Oh yeah, wey we know. Wa me many. Many ma, many the streets. Prove that thing. We no too strong to dey find love. Just love us. We no too strong for roads. We no too strong. Yes. Please share my video. Share. Thank you, Leolo. I no dey bias o. Una dey like as dem dey fool. Now in the name of so una get una dey support. Iya fool wa. Dem dey fool now. Una no know. Dem dey fool now. Una no know the way that they bring that Edo kingdom. I want to stand for my Edo. I don't want to be biased. Where truth dey, because the rate of Edo people is, the insult is too much. Celebrity no be celebrity. They go get wahala with person. You understand? Thank you, Kevin. The insult is too much. Our disgrace to Edo kingdom. You have to stop. You have to stop. If you be real Edo pikin, you will support my page. Yes, you will support my page. Don't be biased. Una dey love. Una no dey love nonsense. Una no dey love insult. Una no dey love shame and disgrace. Una no dey love rubbish. If a lady or song no travel, this matter, they no go bring out. Na today e happen. No soon one. If no be the spirit of jealousy wey they carry follow this woman, let's be honest. Wallahi, man, if you no wan support me, if you no wan support me, why e go be say even the lady or song, why una go dey record people? Eh? And this record, e good somewhere, e no good somehow. You know why? Why? If to say lady or song no record Ivie, they no go know say Ivie is involved, say they no call her put for this matter. Na she go, if na she even cause the problem, which is, I'm not in support. I love you, Ivie. I forgive you for everything wey you do me. I never never me down. Yes, nobody no dey make mistake. And be woman wey dey understand. You hear me, Yorion? Once I, anybody wey I dey talk to for social media, please, una forgive me, oh. Na my own I dey do, and na truth I dey talk. Una dey feel me? Na my own I dey do, na my truth I dey talk. I no talk to you because I hate you. I talk anything wey person do me, ya lekwe. I mean, my name wey egbe on shesheke. You dey feel me? Say woman go dey pass through something. Woman, a fellow woman go for cheat to fight for his fellow woman. Una go dey carry am, dey use am take dey laugh am. That make me be vex for you when you dey support Frank. But I reason now. Finish. I no be your fault. You be do am to support your goddaughter, no who are. Na wetin everybody go do. You understand? You do am to, no be Frank, you even do am for people no know. But you only where you for make mistake. Na where you go dey talk, dey support goddaughter when he first insult you for public. You dey understand? Na there for vex for you, but I don rest. E no dey my mind. Ero Morion. Even though that you how many years person dey last for life? When I come carry person matter put for mind, ni amukia. Osalobo me wa ni. That once I finish for live video, I dey sleep well. Oh. I dey live well. I no get wetin I dey think. Na make una juju no fit do me anything. Me, I want to learn me lawa. I no even know whether I do something. Na so that kind of life I dey live. Sandra Egbegun. Na Sandra Egbegun. Sandra Egbegun me wa tie. And if you need fear, and Destiny Ebagwa, Lady of Song, the record wey they take dey blame Lady of Song 2019. Now I wan analyze so. The truth has been out. How e take happen? How they take gang up together to mess up Lady of Song? How e take start? Na Ivie Nivie and Sandra Egbogun. Na e start. Please share this video, guys. Na e start am. Na Ivie Nivie call Destiny Ebagwa say the way Sandra Egbogun, wey she dey fight for so, take dey talk to her brother, she no like am. Please share this video for me. I want this video to go far. 160 something is watching here, 140 something is watching here, 40 something is watching here. It's almost 300 and something. Let this video go viral. Sandra Bome, or Sandra Bome, Ukpame. Sharon, that one, una go see who I dey talk to later. Now you understand that one case dey pending. If I finish this one, I go come that one. I'll first use am to do short video. That one, I will use am do short video. Make una share am. Wetin happen between me and she 2012? We go talk am. That one. You feel me? So that one dey pending. Oni aka money ye ba ni rene. Oni ere ma. Cause we die ya. You dey feel me? Sandra, una go dey talk say Sandra different. Me dey talk am, I still talk am. Me na go mile so kuzebude. She's very calm o. She's very charm o. Fake account ya jebe. Fake account. Fake account na dey take dey spoil. Fake account, we go dey give her compliment. She no dey the one wey dey dey. She's very mature. Which kind mature? Maturity wey una take dey sell matter to presenter. Me carry her do me now get my money. I no hate una based on say I don talk truth o. I no hate una, na truth I wan talk. Who no like am, make gbegbe wa for all I care. Please share this video for me, guys. Proud Mom Gist TV is leading. They dey share am here. Osho Proud Mom, where is my lovers? Please share this video to group wala o. Please, guys, support me. Share my video, guys. Share it. Sandra, we dey trip for her say they dey oppress am. We no know say I love you too, Oje. You understand? Now she dey underground. They do something. And if you say you love Sandra, and now you contribute to the quarrel when it starts. Let's be honest. Wetin I take love you? If you get mad, start for truth. Laho. They don't love you, they don't love you. No, no, forget to give me star o. Give me star, give me love, share the video. You dey feel me? Stand for truth. Dey your dey. Everybody dey dey for this social media. Make we for dey stand for Edo to make Edo a better place. Dey your, una dey like me. See, na three page I dey control, so all of the get star. Now let me one dey run am. I no dey, I no use Monica get page. I no use anybody get page. You dey feel me? Na me dey chest type wey dey. You dey feel me? Una forget all those na my friend, na my friend, na my friend. Who friend help? Who dey help? Who dey help? If you come to us, I no get friend for this life. May God, so Lord give me talk say we say. I arrange meeting, money speak. Push, you take speak the English. When I want to speak English, money speak everything, you know, according to Lady Monica. He said, if you get your money, you can do anything to enable. Eh? I don't understand the English. I don't know. I don't hear you. You understand? So, money speak. If you get your money, if you get your money, you speak. All those, I love this, I love this. Who I dey love? I love myself. I love my children. I like make me dey pray to marry my husband. Anything wey I do for my house, you no dey comot for my house. Who you help? Who your friendship help? Who you don baff? Who your support help? You don baff? You don baff? Lucy, you are welcome, my love. You understand? Money speak, bullshit works. Ah! Thank you. No go school, I'll go school. They go pay me say na Dutch, I come dey learn. You understand me? Money speak, bullshit works. Yes, we stand for truth. If you be Edo person, you want make we bring, make Edo a better person, a better place. Support me, share my videos, follow this page. This matter when e dey ground, no be Lady of Song bring am to social media. When e happen 2009, Sandra Egbogun is the cause. And Ivie Nivie, you dey feel me? Is the cause. When they say Lady of Song talk say he wan kpai Sandra, no be, no say he wan use ojuju kpai am. Una dey feel me? Omo we ya jo juju ya kpa, emos otosi otare, na something dey bring talk. We need to clear the air. Oppression must stop. Una dey feel me? You know say he wan use ojuju kpai Lady of Song. Good morning, Efe. Thank you guys for coming. Good morning, everybody. Good morning. You are welcome to my world. Where they say the truth the way it be. You understand? Thank you. She know say one para na war dey bring war dem on your tare. Una dey feel me? Or does your tare? Abeg me draw this window to abeg. You dey feel me? Emos your tare, she no talk say I wan kill am. She no talk say wan do something kpar am. Na something lead to the war between Ivie Nivie and Sadoka. E don reach. You understand? Between Ivie Nivie and Sadoka. So my people, I go dey analyze the video for una. More una dey listen how e take happen when e come leak say when the Destiny Gbola come take come out for social media. No be even Monica involve. They don dig am. Sandra Ivie Nivie don dig am for underground. Na im Monica take involve. Una dey feel me? All those people wey una dey accuse, Monica is innocent. Yes. Oma Mukpa. Oma Eva. Lolo no know one, no know two. Una dey talk say na Monica and Lolo. Na im bring the matter. No. Amukiya. Na dey talk. Those two people wey una dey narrate, they are innocent. Una dey feel me? They are innocent. Na Ivie Nivie and Sadoka, na if, so even if Ivie Nivie no suppose involve. Na Sadoka, Sandra, na im bring the matter to social media, na im start am. So Ivie Nivie come say the way that they talk to Destiny brother, she no love am. Na Ivie Nivie take buy the matter. And the man no come with her. The man no come with her. I no know the one wey concern you. So my people, make we analyze audio wey wetin they call am? Stainless play. Okay? I no dey fear person. No come wawa me. Agbigbafa. And besides, Ivie Nivie be wan call the first audio wey Sandra play. Ivie Nivie be wan call Destiny younger brother wey dey France, wey Sandra born for. I no know wetin Sandra dey find. You born for man, no be, may come abroad, no mean say he must marry you. He must not marry you. Okay? He must not marry you. And he not marry you, he care for your pikin. That one alone, he win awards. So I see no reason why you dey do underground work. No be your relationship dey lead to marriage. A born before me dey kill anyway, can be born before like you. My own, that's why say ikpa when I get belle. Oh, ira ibi yama. Eh? I no say ya oh, I move on. I become gbatagba. You dey feel me? Thank you, my love. I become a strong woman. I learn from my mistake to motivate other women. Now make me I come out as a single mother motivational speaker, single mother backup, single mother fighter. Ihi. If you touch one, you touch all. Even you, who touch you, touch all. If you VA, who touch and touch all. You dey feel me? Ehe. So, Sandra, Ivie Nivie come use mistake, take call Destiny brother. He might not come well. Say wetin as Sandra take dey talk to, take dey do Destiny brother, she no like am. Na she take involve. Ese oteu, ese wegi gbo, but amawa we, my sister. Na good you be do, your good don buy you, but they no send you. They no send you. Please, una give me love and like, I beg. They no send you. And you know say you involve. You for no stand up, come dey talk. Thank you, tell her. You for no stand up, come dey talk. Say like say you too love Sandoka. Please share this video, guys. Please, guys. Please. If they no, because saga full everywhere. If they no watch am now, they'll come watch am later. If una share am, once they finish, iyan lay your guy. You dey feel me? You for no come dey do like say na you come love Sandra pass when e be say na you involve. Una dey feel us. You for no come dey do like say na you come love her pass, so you come dey fight for am. So guys, listen. Oh, well, so you know na you dey insult Promise. Abeg, get out of here. Promise no time. Facebook na church. I no tell you say na we be like dog. Anything wey we see, where today now we dey carry come out. So Promise is a useless man. So no go leave that comment here. Facebook na judge. Alele. So my people, make una listen. Make una listen as it is, as Ivie Nivie take mistake call Destiny and he wan call Destiny brother. Make una listen carefully. Me I carry my microphone. Face una, my microphone is my speaker. Okay, guys, listen. Yes. Yes. But through Sandra, yes. When come out now. But if you come, you do Wa mi e, last time na ti we ma we gwan, no we. Ya, tell me ni la dem because here e ya wo so mu with you saga. Yes. Na if you dey talk so. You will not be there to defend yourself. Go and look at YouTube. Again, we like God, we like your Na Destiny dey call. Hope, na Destiny dey talk to, not the Garrick. I saw na, oh, I think na Garrick. I think na the number you sent to me. This is the number. That one, this number. That's why you don't see am. Okay, me, okay. The first number. Like that. Now, now she send you the WhatsApp. Okay, now send you the WhatsApp call. Even the matter sef start with confusion. Una dey hear? The matter start with confusion. This idiot, Joy Mike, anything wey you do for man, eh? She born put, na she born first child for the man. Na he know wetin you do for the man, e no concern me. You dey feel me? Anything wey you do for my marriage, dem no dey force am, my love. I no block you, may I unblock you because you be idiot. Maybe na Sandra be this. I no do, and I be wetin I dey tell women, so not do too much. I don already block you, I no fit open you here. You dey feel me? You no fit do too much. Who send am into am? You dey feel me? Anything wey she do for, according to commenter, you say you be Ozuo. Wetin Sandra do for yes, you fit do am. You be na Ogun kpai you. Okay, because say you do something for her ex, make you come force am marry am. Marry, love na force, marriage na force. Eh? Man no love you, he fall in love with another woman because say you do for am. Make you come force am, you come force am to love you. Proud Majesty, please give me thumbs up. Una dey give me thumbs up, abeg. You come force the person because say you do something for am to love you. Now, no say as una dey think like goats. If you come marry you because say you do something for am, you no come get joy for the marriage. No be the same thing. No be the same thing. No be the same thing. You cannot force somebody to love you. You cannot force somebody to marry you because say you make sacrifice. So your comment, I have replied. I tell you, oh, truthful. Marriage na force. That is what I'm preaching every day. Follow my page, you will learn sense. Me, when you be single mother, I no dey force man to love me, oh. Well, lie to lie. I'm not desperate because I have a two solid, loving boys that I look up to. When I dey see, I go dey, if I dey look my son the way he take fine, my first son, I go dey get joy, especially if I wear a better cloth, I go dey get joy. So I no want man when he go come my life, or in the name of say he wan favor me, or in the name of marriage, or in the name of marriage, come dey force myself for him to love me. And una dey hear me today, once I still marry, the man deceive me to marry me, pretend love. The day when he go still do, and I no go say because I be motivational speaker, me, I no leave the marriage because me, my happiness, if I like, I've married seven men. My happiness, it matters to me. Oh, I no know about una. Una dey feel me? Una can buy for all I care. Oh. Una can force, una can use una money to marry una self for all I care. My own, everybody get the way. Thank you. The way they live the life. And if I still marry tomorrow, the man dey misbehave, I go move. Una can buy for una own. I don't care. But I go try my best to make it work. E no work, e wan come take advantage of me based on say I don first born, because a lot of men dey do am. I dey move. Una dey feel me? I dey move. So, make una shut up. Okay? So, if you na him talk, so he wan call Destiny brother to tell her say the way Sandra take dey talk about you for social media, I no like am o. He come mistake call Destiny. Who sent you? Not people dey send you. To know say na you bring the matter. Then, please share this video, guys. Wa wuyo wa do me wujo o. Now make me the strong o. My happiness, it matters to me, okay? Is vibrating. She is thinking she is talking to Garrick Ibagwa. Now, when Destiny come see am say matter wey dey talk, e shift. Thank you, John. You know the same which one say they put light on. But now you beg me say na, Ija, you didn't want to sleep with me. So you want see. So when the pa come see am say matter wey dey bring dey come, no be inside. Come say na Destiny dey talk o. Okay. Na, ah, agree. Okay, it is na the number wey you send come. Wow, wa pe wa ye ma copyright wala o. After I don send her the number, Ivie come call. Thank you. E be like say when Ivie call Garrick, Garrick no pick phone. The same thing when I talk. He come call Destiny back. Una dey hear? Please, guys, share this video, guys. Please. So the next audio, now they wan play. Hello, I dey call Bra Garrick, he no pick. So as he mistake call Destiny, Destiny come tell her say na me you dey talk to. He come give her a younger brother number, which is Gary, wetin dem dey call am? Garrick. I don't know his name. But when they give me style, you know, he come call, Garrick no pick. Eh? As he come call Destiny back, say your brother no pick o. Your brother no pick. Your brother no pick. You dey feel me to show say na if you seek for their attention. Una dey understand? Na if you seek for their attention, wey dem no call am put. Okay, please share this video, guys. Let us clear the air. Because a lot of people wey dey talk na Lady of Song haters. They no wan stand for truth. Please share this video, guys. Please. Hello, I dey call Bra Garrick, he no pick. I no know whether you don call am. Then me you try, me you help me call am. You no understand. The thing be say, no be say maybe na my problem o. But the matter just be say I no fit lie you. You understand? Because I don see lie. People don lie for my head. You understand? To spoil my head and all these things, you know. I don see lie. You understand? The thing is getting too much. So if I see person wey dey lie for a head or for her head, the thing dey hurt me badly. I won't lie to you. Abeg, make you help me call am, abeg. Because I dey call am, he no pick. Make you help me call am. Because this thing is getting too much. It's not normal now. You understand? Because Una hear, it's not normal. If you contribute, please, you contribute to the saga. Now you call them. No your time. You understand? They know you no be their brother, you no be their sister. So why you come call? They say the way Sandra take dey talk to Garrick, you no like am. Why you come call them? It's not your business. You are not related. Okay? I'm ready to just, no be say I'm defending him, but to say the truth, to tell the world the truth. What is all this? This is not normal. It's not right. Emma, eh? And you call Sandra your friend, and now you go call Destiny. Say wetin Sandra dey do, it's not normal. You don't like it. So even though any record wey they play, I don't get to know, and I go bring all of the one one to my page to address it. You dey feel me? But the root as it take start, when we wan know, na be this. No friends for this life. Now make me dey my day, and I love up video presenters. I want to make a difference. Make una no call me, we no be friends, okay? So you know the truth. Now you be like say you come dey fight for Sandra, so dey defend Sandra. That is not friendship. You are the one that go to Destiny say you no like wetin Sandra dey do, abi? Which is uncalled for. My gui, you can see, una dey hear am now say she is the one that is asking for this problem. Una dey hear? Please let am dey play dey go. Don't, no, e play, that one don finish. Rookie, abi Rookie. Please, guys, share this video. Abeg, share, share, share. Senior, that one for finish. Then we wan go the next one. Na there for finish. Na 56 seconds. So where for finish? Okay, blocking activated. Oh yeah. Una dey give me the name. Make I dey bust am. No shaking. All right, let's go to the next one. Now if you say, now if you go ask that she dey ask for it o. No be say they call her now, give her matter o. As easy take accuse Lady of Song and Destiny. Una dey hear wetin me dey talk so, na be she dey talk so, so we will listen. Here when I am in Omohin, this is the root that leads to 2019 fight. When they fight, when they come say na Monica and Lolo, na him bring, na him make Destiny Ebagwa Gbola fall out. No. Na something dey cause something. Wetin cause am na Ivie. Because if Ivie no involve, Ereta. Okay? So guys, share this video. Say, na Destiny. Share this video wherever you dey watch from, abeg. I get three page, abeg. Share this video when they give me love and like, abeg. Support this page. If you love what I'm doing, share the video, guys. Carry their matter go dey give presenter. You can see now say na Ivie dey talk say e dey vex, she dey para for wetin dey sup, and she want to fight for these two people, and she want to say the truth, and she know the truth. As I said earlier, she has a lot to say. She had a lot to tell us, so that if at all there will be peace among these people. Abeg, truthful, if you get video where dem for talk say Akobe dey sleep with Sandra, send dem go me. No go do analyze this because me, I no fit come out now say dem say I go play am small, even though na 1 second. Make people hear wetin I talk. You understand? Na so I take dey do my, because I even na tempo. I born here, I move no time. Una understand? Na so I take dey do my video. The truth has to be said, has to be told, so that everybody go know where he or she for go wrong, where he or she for do right. Say me just dey like that, say this one talk, this one talk, and wetin dey inside, dey inside. I no toy. Let's go. Okay, ode te ni. Ime di ari ari ene because you if you ode tu mami he ayo re gbagbe ari wina. You understand? Maybe ona ire ti me. You know, la wo wo. Maybe do wo i kare ti. Me you me talk to her. You don't understand? Ya gari break you well. Ya gari ya life break is so that kind 10 10 something. Di ere wi mu na ne because ya na ba na. Ya na be ya this Sunday free here. Then ni me can call every Sunday ni. You understand? Because maybe again me ya zo bo yen ri wina or yen me ya ri wina yen ri wina, you know. So you know I know here soon here. Ina zo bo ba we ya we try ni tie but la wo carry go go na you understand because so I get it to me. Your pa owo kan, you know the thing is, oh man, oh my God, Salobua. Salobua no la wo no mu mu ge imagbere. For wetin no concern you, Egbewe. It's not your family, Ivie. It's not your family. It's not your sister. He not married to your sister. So wetin come concern you, wetin dem dey do them? Wetin come concern you? Listen o. Understand? Owo mama jemu, o mama jemu, eji nege bama, giasi nege bama, owoge. You know, I know the kind of life wey Sandra live. I know wetin Gary, Bros Gary go through for Sandra hand. Everybody, people wey you no even know, wey Bra Gary no even know, wey me no know, even wey Sandra no know. They know everything wey Una see friendship. Una see friendship. Watai. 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 Walai to lie. Hapurika mase. Oshiniko poshiya. Iyo iyo iyo. Akpo ije. Una come see friendship o baba. Jesus. Jesus. Ivie now, why now? Person wey you call your friend, you dey gossip am for back, and you dey come public say you dey na your friend dey deceive, dey defend am. What kind of friendship are we having these days? What kind of people are we keeping? What are you people learning in these presenters? Please follow my page. I give positive. I give hope. Even though na one view I get, I'm content. This one a friendship. Is this how to keep a friend? No, my people. No. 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 This is betrayal. I go through for them. And I'm a living witness. I knew She say she know wetin Destiny Ebagwa brother go through for Sandra hand. Make the why he no like the way Sandra take dey bring down Garlic brother. I know everything as it is up. You understand? So if Sandra dey spoil Garlic name like this, because he see and say he don marry, or where like we because Sandra fit wo where or like we bo where me abebo ya gbebo. Where They say, see wetin she talk say Sandra dey feel say if Garlic come abroad, Agmemai, your friends. Like we bo marry or settle down. You understand? Because a life you no have gwalo with Sandra or mami. He says that the man wey Sandra na be one woman when he dey Nigeria, when her boyfriend wey she born for enter abroad. Say she know wetin the girl when he dey Nigeria and na her friend though, na Ivie friend, dey do to that boy when he dey abroad. She no like am. Say she know wetin Sandra dey do this boy. Say the kind life wey, no be plan wey Sandra plan towards her ex. Na Sandra come see say Sandra be think say Sandra na be her friend o. Dey feel say if that boy come abroad, e no go make am. God come disappoint Sandra. Now, because say the man no come Nigeria, come marry her. Na im make pepper body dey pepper Sandra. And they are best of friends. Akure Ologbo Junction. Walai to lie. I will now settle down, marry. So what's in the Sandra Hena here and you worry now? Okay, Oyere She said the boy go abroad now, he make am, he marry. Why Sandra, when he be her friend, go dey spoil her name, spoil the boy name, dey waka? She no like am o. She no like the way the girl dey spoil her name o. Eh? The Sandra Abiene Omula Webo. Still yet, and I, He say pikin wey the boy woman born for her, even carry her go abroad. Wetin the Sandra dey find? Wey he want make the boy do for her, wey the boy no do for her, wey he no let the boy rest. She no like the way Sandra dey do am o. She no. If you were well now, please, my people, be careful. Recording everywhere. Anything wey una dey do these days, na make am. If una get my record, na make am. I no dey, anything wey I dey talk am for live video, and na make me no get wetin I dey hide. If you record me, it's useless to you. Yes. If you want this man back, you want him back, there's a way you go about it. Enu yaria, wa nu ya toge, nu yaria, o, ngwa. It's not done. It's not done. But the sister no be your sister. If you contribute to problem when you dey this social media. Please, Mona, dey give me love and like, give me star now. I get star for three page. No one don put $1, $2. Put. Mona patronize this page. It no be all about the star, the money, but the promote page. They will know say you dey do good job. Okay? Mona, listen. He? To be said, now we won't go make at here. I go call am tomorrow if I dey break anyway. I will call am. I don't know whether if, maybe I don sleep by that 10 o'clock because I don tire, you know. Thank you. All right. Again, Ivie. He, your friend. You dey go dey spoil him name to her husband brother. E no good na, Ivie. And all those things wey una dey do, una no know say people no dey like am. They go dey scared of you people. To make friends with such people, it will be difficult. Yes. No, now. I go find the bra something. I don't know. I no just put eye. I know say person come dey reply me, but I no just get the person time. Now let your son dey talk so. Sandra, you make time. This one so. After Ivie don call Desto, tell Desto say, see wetin dey happen o. Hi! Easy, Sandra, then Sharon, all of them call am. Make she blast Destiny and Esther. That day Destiny come immediately call Esther, say, Lady of Song, say, Lady of Song, Ivie call me o. See wetin Ivie talk o, see wetin Ivie talk o. Na there, na that audio wey Easy play yesterday, wey she for say, na so Lady of Song say, he wan kiss Sandra, he wan kiss Sandra. Sandra dey live video, dey talk. I be another, yeah, they dey live video, dey talk. Lady of Song with her friends wey still love her, dey on fake account, enter there, still go dey blast am. You understand? Now, una see am say yeye comment wey presenter dey get, no be other people na, hey, presenters. People wey we dey talk to, na dem dey leave yeye comments. Yes. Una dey see am, God say dey do something. Una dey talk say fake account, fake account. Who be the fake account? Na presenters. Na dem dey use leave bad comments for our video. Na according to the so, na fake account Lady of Song take answer dem wey dem dey disqualify Lady as Lady of Song and her friends. As Destiny come call Lady of Song, say, see wetin Ivie talk. Na Lady of Song come take play this one, say, hear am. So when the Destiny come call Lady of Song, say, see wetin dem dey talk o. Na Lady of Song take talk the one wey dem wan play. So una dey feel me? Una dey hear am? Yeah, friends. Why team? Maybe una no come my line o. Any presenter call me, go buy you. Call me for good. No call me for rubbish o. Our friend, I go find the bra something. I no know, I no just put eye. I know say person come dey reply me, but I no just get the person time. Even the one face Sandra, you mean time. So Lady of Song come talk say for the comment wey she dey use fake account dey write, people come dey use, people come dey reply. People wey dey reply you, na still the same Sandra wey dey use fake account dey blast loud, loud, loud. Now, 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 una know as una take dey roll. You dey feel me? She come say she no get the person time. Get their time. At least me, Stephanie, No. David, Sarah. Na Ivesi be this o. Na Ivesi be this. Na listen o. Ivesi dey talk so. Na Ivesi dey talk so, listen. Say any live video wey the Easy, Sandra, all of the Sandra Agbogun, Sandoka, Lady Sandoka. Say any live video wey Lady Sandoka the music do, he wan ya dey follow them, and she come mention the name of fake account wey be her friends for this Facebook wey wan follow. Una hear? If any video come say any video wey Easy do, Lady of Song do, Sandoka do, she come down there now say she dey fight for Lady of Song o, for outside inside house. Abi? But for public, she dey fight for Sandoka. Two sides. Make una no call in now. You know? Two sides. Call the other number. If you get the other of my number, call the other number. You understand? She come dey two sides. Una dey feel me? She come dey two sides. Abeg, when you give me love and like, when I give me star. You know, she come dey two sides now. With fake accounts. I first talk and say, na dem dey use fake accounts, dey blastalize us. Una go dey talk say commenter, who be the commenter? Na dem still write this thing so. Na make me dey easily dey block. I understand the audio. I understand. Listen, they dey analyze am here now. Abeg, the fake account, if you dey here, say present ma. If you dey the time wey Ivie take cook this story, or if Ivie involve you for this matter wey dey ground so, as she dey mention your name, just say present ma. You no understand? Just say present ma so that they go know say you were aware. You dey there when e dey sup. You no understand? All right. Where I just now? Na 24 seconds. This one. Our friend, I go find the bra something. I no know, I no just put eye. I know say person come dey reply me, but I no just get the person time. Even the one face Sandra, you make time on me. Any live video you really now, I wan get their time. At least me, Stephanie, David, Sarah, we face them with fake account. They go hear words. Una hear na Lady of Song come dey talk now. She, David, Sarah, and four of them with fake accounts. They go hear words. That means people when they talk to them, maybe, for instance, now that during that period, me, they analyze their matter, they support this person. They go dey use fake account, they blast me or they blast the other. I understand now. Sugar, which one be say I no understand? Na Esther dey talk to Ivie, Ivie, na she and Esther dey talk. Na Ivie first talk there. Na now Esther come reply. Na say he wan face them now with fake account with her children. So wetin I no come understand there, Sugar? I understand. Okay, na Ivie first talk there. Na now Lady of Song come reply am. All right. Another one. Bien na Alessandra. Owe Gariki wu we. Because eri owo ke social media presence wo ka ewe wa mo ni e gi iya ni ya rubbish ni e. Wa mo ni e gi Monica ni Monica rubbish ni e. Ni ma be mudia iya be rubbish ma. So now na imagine ye wetin rubbish ma na ye me we gbe ye ya fu. Ye ma e. Una hear? So Sandra come dey tell Lady of Song. I don't understand here too much. Say na dem carry her matter go give Timothy and Monica. Say now to rubbish her. Now she wants to rubbish them. Now she come say for I no know person wey Sandra come still carry and go give. Now she comes for her mind. And Lady of Song come dey talk now say for her mind now. He be like say na Sandra come still carry go give Monica. When na Destiny she dey talk to so. Okay, not if you okay na Destiny if Sandra dey Evie dey, Lady of Song dey talk to. Now, e be like say na Sandra dey say e come carry to Monica. For her mind now, she dey rubbish her. She no know say na herself she dey rubbish. Am I right, Sugar? Am I right? If I'm mistaken, una no vex. Okay? Iran ri re kola en, me su la ere ya fe, fe, fe. O ma ri le re la. Oh, dia. So that na when the gbege dey set. When the gbege dey set be this, so that, you understand? When the gbege dey set, na inside house dem for still dey do this one. So that thing never really start. Okay, I no understand that well. That when Pa Destiny come call Lady of Song, na then Lady of Song come say he go finish Sandra, he go kill her. I go finish her, I go kill her. Okay, na half audio, maybe na make me no understand that well. No be the full audio, na the one wey I see now dey listen to. I go still carry the full audio come in the evening, come analyze am to una well. When he talk so, na with comment o, he no say he wan use juju kill am. He no say he wan use Una hear na comment dem for dey talk, talk am o. He no say he wan use ojuju kill Sandra, okay? Anything take kill am. But wait o, video wey Monica analyze, Lady of Song talk am for there say, no, he talk am say he had mo ayorobo. Let's be honest. I mean, that video, maybe na be half wey dem say they talk so. Okay, I'll go listen to the full because you say na with comments. No, for the one wey Monica analyze, wey we hear, it was not with comments. Okay? It was not with comments. To assassin, na comment section fight. That was she was saying. Dem no dey play am finish. So na the beginning of the saga. Ivie know a lot for wetin dey happen. So na Ivie call Destiny say dem carry him and Esther matter come give am. Dem carry him and Esther matter come give am. He come say one for Garrick defender. He no wan reason the matter based on one on one wey him and Destiny get. So he no wan just reason the matter. He just lie low. Now wey Sandra dey instigate, dey enter Garrick every time. He wan speak for Garrick, say lie no good. Una hear that one? Una hear, wait, wait, wait. I'll backward here. That na when the gbege dey set, na be that. When Pa Destiny come call Lady of Song, na then Lady of Song come say he go finish Sandra, he go kill her. I go finish her, I go kill her. Wey he talk so, na with comment o. You know say one. You wrong there. No be with comment. Let's be honest. For that one, no be with comment. Okay, na comment. We just talk about the audio, not stainless talk. Okay. Juju kill am. You know say you wan use anything take kill am. You know say you wan give am to assassin. Na comment section fight. That was she was saying. Dem no dey play am finish. So na the beginning of the saga. Ivie know a lot for wetin dey happen. So na Ivie call Destiny say dem carry him and Esther matter come give am. Dem carry hear am. Ivie say dem carry him Destiny matter and Esther come give am, but there was no time Ivie take fight for Destiny or Esther. There was no time. Him and Esther matter come give am. He come say one for Garrick defender. He no wan reason the matter based on one on one wey him and Destiny get. Okay. As dem carry Destiny matter come give her, she no wan reason the matter based on one on one. Eh? Based on one on one, she wan just start to dey gbege Sandra. She no wan reason the matter. No wan just reason the matter, he just lie low. Now wey Sandra dey sick. But for the wetin you dey talk so, I no agree. Because Sandra, there was no time Ivie take fight for Destiny. He follow Monica, the disquanqua Esther, Destiny, because she said Destiny collect money for her hand. So, you no fight for Destiny. I disagree with you for here. Yes. When na the insult wey Ivie give Destiny, na blackmail enter. You understand? No, for this one I disagree, because there was no time Ivie take fight for Destiny for this social media when the matter starts. Instead, they say they collect money from her. So person when he collect money from you, how he take come collect, how he come take fight for her? But we no know say na Ivie start the matter for underground. Say he wan fight for Gary, but no be fight when he say he wan fight for them. She come fight. Okay? Abeg, una dey put thumbs up. He wan speak for Gary, say lie no good. Una hear that one. So let's go. I agree the house. I don't listen to everybody voice note. That is not a problem. The problem, Anita, I hear you, but so I, Rudinya. Now we are back to Easy. Na Easy wan talk so. Easy be this. As Lady Asun first explain am say see wetin cause quarrel. Say Easy say dem insult him mama, make dem go do riot, make dem go fight. Wey after Lady Asun don reply am for their WhatsApp group wey I no dey. Na the reply wey Easy come dey give after a lot of people don talk. Na the way e take start be this. Go on, mommy, go on, go on, because it's getting too much. I agree the house. I don't listen to everybody voice note. That is not a problem. The problem, Anita, I hear you, but so I, Rudinya, go on, mommy, go on, go on, because it's getting too much. When you talk about murder, it's not something you joke with. Okay, and if Ivie go meet dem say he wan talk for this matter, wetin come make am change the topic? Because according to this audio, she go meet Destiny. Abeg, una no dey confuse me. I know wetin I dey talk. Please. Na so dem, if you no dey talk to their favor, na so dem come dey leave yeye comment here. Na wetin I come across now dey analyze. You understand? Na Ivie go meet dem say he wan fight for them. He no like the way Sandra take dey disqualify them. Abi I wrong? So, wait, abi he dey feel that time, he no know say he dey friend Lady of Song. I no know. Because na through Lady of Song, she come take hate Destiny. We know that one. Abi una give me love and like. We know that one. So, now she come meet, dem say the way Sandra take dey talk to Destiny brother, she no like am. So wetin come say she wan fight for them? Wetin come make am change am automatic? Come dey support Sandra. Abi na when she come know say she dey friend Lady of Song, na she come first say, ah, wetin Destiny be dey toast me, I like am. Now e don follow another woman. Na im make am come change am for them. We no know. So, na wetin me no understand be that. Because according to this record, if Ivie go meet dem say he wan fight for them. He wan fight for them. He no like wetin, abeg, una give me love and like, abeg. He no like the way Sandra take dey talk to Gali. Kabila Gary. He might what I no ever know the kind name Benin person go dey answer Gary. Gary, abi Gali. I no know. Sandra ex-boyfriend. Na she go there, dem no call am. Na she go meet, dem say she wan fight. But later, na Sandra she come dey fight for. Why? Why she come change am? Na when she come hear say the friend Lady of Song, she come change am. Abi na when, I no care to know what happen. Una dey feel me? Na wetin I see now dey talk, because this audio talk say na she go meet them. I tell ya o, this audio talk say na them. I no read comment again. If una need to una write, una dey put for them, na una know. If you no suit me, I block you. You understand? Na you go meet them say when as they take dey treat your Destiny brother, you no like am. So duly, na you come dey fight people wey you say you wan fight for. Why? Why? Another betrayer. That is betrayed. Because that time, to my understanding, she no know say Destiny dey follow Lady of Song. Now when she come take know say she dey follow Lady, now she come change am. Because and me, I no understand. Gbege wey she and Lady of Song get, when she dey become, when she no like Lady of Song one day, you might understand ever. I no understand. Please, una when you say I no know wetin I dey talk, well, then go watch Ivie o. You understand? When una make us, me, na wetin I, the audio, na say me I analyze the audio. Me, I forget stainless. So na wetin I dey see for audio, na me dey analyze. Hey, me tana. Why when you tie? Why when you tie? I no understand some people. I no understand you now. I no understand. Now the audio I dey talk about. To my understanding, Ivie be like Destiny. They get something in common. There was a relationship of phone. They get something in common. She come dey love Destiny. She come carry the matter as a family. Say, na my boyfriend brother. They no like am. Because according to this audio, she dey support Destiny. Abi? So wetin come make am change to hate Lady of Song? That means na because say Destiny dey follow Lady of Song. I no hear. I hear when Esther. You understand? I hear when Esther talk am. Na something lead to there. Because if you don start to dey saga Destiny before Esther talk say make e drop their nakedness. I follow that thing. 2019 o, I dey there. Okay, if na you that dey saga, you know, if you don dey saga Destiny before, saga them before they talk, she talk that one. Okay, I no know that one. Now we also when me dey, more I no bring past. Whether I say me drop it, I don't know as that one take start. I don't forget. Now wetin I dey see here now, dey analyze. Now wetin me dey see here, now me dey analyze. So I want more go do. Why confuse him, eh? Now audio when I be I call and if I reach that one, I go come still talk about am. For wetin me dey see here, let me dey analyze. Why confuse me? When I drop that one, wetin me see here, let me dey talk. So when I not just comment to confuse me, when I not confuse me. Why confuse him, eh? Because this audio talk say he won't fight for Destiny. Yes. Yes, now how matter take start. Now, if I still come across that one, I go know wetin I go talk. This one, when I know they call my line, I no want contribution. The line, now this one I take dey. This one I want to pick call, not be the one wey I dey call, okay? So, let's be honest now. Wetin I dey analyze now, they talk. Because he call Destiny, say he won't fight for wetin call concern Lady of Song. It's so unfortunate that in that live video, una go see am say Izzy na person wey be say something dey pain for body, but if you dey tell person, e no dey pain am. Continue. We mentioned our member's name, that our member is his vice. He is the president of social media, and one of our member is his vice president. So that is to say, our member is aware of that video, and our member should be able to talk to him directly. He said that the comment said Destiny was blackmailing Ivie. Now that one cause wahala, the wahala. How you take blackmail am? How you when you go there abroad? How, my sister, that one not concern me any idea because me, I no fit come and say person blackmail me. How person go blackmail me? Why person go blackmail me? Why you go there abroad? So, if you don't know say Destiny don born, he give a love and I give her money. He love and I give to say I carry money give una friend. But I go cry, come and say chop my money. I get now, I give am. So all those money matter, I no put am here, my sister. Nobody's blackmailing person money. Okay? And if you still come out, say talk, say you no give her money. How the blackmail? What are you people talking about? I'm talking to you, sir. Sir Destiny Ebagwa. He mentioned the name on that video, saying that you are his vice. So I One moment, guys. I think, sir, with all due respect, you should talk to him and tell him to take down that video. And so that is to say, our member is aware of that video, and our member should be able to talk to him directly. I'm talking to you, sir. Sir Destiny Ebagwa. He mentioned the name on that video, saying that you are his vice. So I think, sir, Wait, oh, why una dey come comment now? Wetin una dey talk now go reply. Why una go, we go find work? I go block your house, idiots, fool. Una, if na lie, dey lie here. Now una know say me I go find work. Una go dey give me love and like. Ah, what bear you, wa wa. Go find work, go buy you now. Well, this one dey pass work. You think say easy to talk with voice, no dey skip. Who bear? You understand how person go dey abroad, you dey carry money go dey give person when e dey Nigeria? No be only Destiny. No be only Destiny. E get one boy wey dey say e still dey act film. Wetin dem dey call that one that time when they act? When he with Ivie still dey talk. Now many people, na only Destiny dey mention. Why you dey abroad, you dey carry money go dey give Africa? Dey follow dey Africa, dey play love. And una come dey blame that kind person. Abeg, make una look here o. With all due respect, you should talk to him and tell him to take down that video and make an open apology to the association. Orovia Kobe. And he should never talk about our artists. Because me go, I don't get money, but in me yoma. Me wa me ma be doni no eti money me nyawo. Na Izzy dey talk. So Izzy say she no get money, she no get anything, but she get influence. He get influence. How she come take see money wey she take buy house? Eki do why do why buy am cash for abroad. I buy am cash. No be I buy house is understatement. How una come take see money wey una take buy house cash? For because according to house wey una buy, una no talk say una buy am, una buy am credit say una dey pay small small. Who wa do a cash? How una and na one person talk say him buy house when they celebrate to dem no say they join house. So if all of una say una join house, join hands to buy house, it will be understandable. Eki fi anyagbe I buy house, I buy house, I buy house cash. How una come take see money una for because according to audio wey me still watch, the same Sharon wey dey come dey make man now say she buy house cash 60,000 for her birthday. Na him go beg Destiny Ebagwa 200,000. If anyagbe gbeluwa, if anyagbe one take dey mislead people, no gbeluwa. If una like una kpai for my video, I don't care. Eh? Wait me, wait me, me I silent this call. Una no call now. Eh, me I silent the phone. You understand? How una come take see money no wire do wa cash? Please give me love and like. If they like me, they try. You mark my video na phone there. How una come take see money wey una take dey brag? Say una buy house cash. Iwa to wa. Iwa to wa. E no easy. We buy your cash. And you talk am for here say ume go. Money no dey. But why na me go no wire to wa the cash? No wire celebrate birthday. Una no like truth o. I no support people. And I go drop another video. This girl wey una dey talk say he can't bear ukpo wegeni. No talk about the cash. Egbe wo me ho talk about cash. And na the same person dey beg 200,000. No talk about cash. He do buy house cash. Abi under how many years? Year 2019 when they take borrow 200,000. Now God just give her. You know how much to buy house cash? If you buy house 60,000 naira, you know how many tax wey you go pay to the government? That means the house you buy at 40,000 or 45, you come pay tax of how much? 15,000. Wa fi ebe no wa ya to wa ma shu e ma ma. All those if you anyagbe mani ma ma se social media. No ya aro to ti ma vere ni. Odo ado wa with cash. You wa no now. To say na when we dey street that time, no na say obo boss wa make e ken gbugwa. I go say na truth. Me now, if I brag say I buy house, a lot of people wey know me, una know me now. For when I dey nowhere at Denmark, yes, una no know me, una no know my story. Wa ma anyhow. Una know me. Abi una no know me, I dey rake. If I dey rake for social media, very as I wan come take fool una later. More una come fool me. Wa any. It's possible, madam, that 1 year. Yeah, now, now, no, if not possible, my love, sugar, you be my fans. But I know what I know there. I tell una say I get video, I know the rich as all of us that they say go away, say go hand change a man. Second can change. I beg if you second wan change man, make they change am. On that, they with proof. With proof. They no do ashawo. They say they no dey also say na only Ebony dey do ashawo. If a second can change a man, na ashawo work, na sugar daddy buy am for them. What tell matter? I know say second no dey change a man. So no be say they come dey talk say na only Ebony dey do ashawo here. Who? Second can change a man. They no do ashawo. They no dey do runs. I know say meaning not even a seconds. Seconds too far. You can change a man, but if you nyegbe book, if una dey see lie, make we dey talk am. Kiata. And they no dey agree say that they do runs. Na only Asha, Ebony dey do sugar daddy. She is true. She really buy house cash. I understand. I no talk say she no buy house. But as she take buy the house, kiata. Because no be that movie industry just make am buy house cash. Your counter, you know how much be euro? The time when she say she take buy the house cash, if na Nigeria she for bring the money, na sugar daddy. She like it buy house now, I know. If me wan buy house now, cash, I can still buy am without no sugar daddy. If you ain't pay, you mama go dey black boy. They will talk as they take buy am. I know say to buy house is easy, but all those that buy house cash, eh? For abroad, you can buy house cash, but you must get legit thing wey you dey do. You can buy it na Italy for buy. If me wan buy na Dutchland. No talk am Sylvia, when you dey clap hand for that side, mama, when you forget the matter. Don't tell me to forget matter. You dey feel me? No talk am. I no dey take am. I no dey take am. Don't tell me. When you are working, she dey work. Person wey dey go Nigeria, dey come abroad, dey go Nigeria, dey come abroad. I no say no, but when you have time, when you have to work. Who talk say, omo, house is easy to buy in Italy and Spain. Italy and Spain, to buy house is very easy, cash. For Dutchland, come try am, without you not explain as you take see the money. It's easy, but all those ones wey they talk, person wey dey beg for 200,000. Then, oh, and when she said she buy house now, na last year. Buy amigo, 'cause me here. When I dey talk, I tell you, I say it's not possible. If you allow I go the comment section, get allow I go, I don't care. Oh. I tell you, I say it's not possible. It matter. And well, who see the house when dem dey buy? I no see am na math dem take talk am. I no see the document. Me, I know whether na cash or no be cash. To buy house for Italy and Spain, if you get 10,000 euro, you get person wey stand for you. It's possible say she buy. Her godmother, when she dey talk, say godmother, godmother, use her contract work, put name, she dey pay, put. All those are buy as cash. Person wey dey work, you get 10,000 euro because house wey she buy, na 60,000 she say she take buy her cash. 60,000 house, na 6,000. If you get person wey dey work, you dey receive better money. 6,000 euro. Yeah, my wallet. My wallet in everywhere. I don't know where I put am. I for carry my wallet. But more. Don't look me like this. I dey wear singlet of Primark. Oh. Don't look me like this. I dey wear singlet of Primark. Feel me? Don't look me like this. I know how much I dey dash a week. Now, Chris. Don't look me like this, oh. 6,000 euro. Na 10% of house wey you buy. I even hear say Sandra buy build hotel. I never hear. He build hotel. That hotel where she for dey do advert. People dey come say na she build am. Say na I go talk, I go do am do video. 'Cause all those Ifeanyi. I tire. Why agree oh? Now content creator, all of us. Be anything not come here, you create the content. Information when I hear, I go dey talk am for my content. But I no vex. I no say another matter. First time when I take the eat. Here, I be single mother. He will never be here. Now I take the eat. I dey pay my bills. Oh, my phone don off. Proud Mom Gist TV, that's I don off. Mona come show Proud Mom. Now you feel me? Imunere me yari eva. And na that side the most view dey. Na that side people for dey watch me. When I no vex, my phone don off. Ah, I forget. Say this one, I no put am for charger. Mona come show Proud Mom, jare. Now you feel me? Na another man matter I take dey eat. If you know my story, use am eat. If you know my story, use am eat. Any of my story wey they carry come give you, use am eat. Ime ya e. Na I take dey eat. So una no tell me say, see wetin you go talk. Yeah. Or wetin you no go talk. Una feel me? So my people, me I first share myself to Osho Proud Mom Gist TV. Make dem know say I never comot for live video for their mind now, don finish. E might finish, oh. E might finish. I first go share am to Osho Proud Mom. You dey feel me? I dey live. Come this side. The thing off. My phone off. Battery don low. Who dey call me? Una no call me for rubbish, oh. Hello, my sister. Good morning. Good morning, my love. I'm a Ghanaian. I see people celebrating Promise. No, wait, wait, wait. I'm on live video. Later we will come on there, okay? Okay, okay. Okay. But my heart is bleeding. Okay. Well, I forget that side first. Fini. Me one more, my work with you. So now when they ask me, say, in Italy, it's possible if the person is old and the area depend on the agent. Yes, but say cash. You might not believe that one. Okay? Say cash, you might believe. And Sharon mom has a restaurant in her apartment, inside her apartment in Belgium. And maybe na her mother buy am. I know say her mother dey Belgium. Yes. But Ijere Belgium, Ayogbare, no way. Yes. Okay? So, my people, I know what I'm saying. Wagwi, Mayogbare Denmark. Iya na igbo fugi log iya. Okay? So, my people, my people, wait. Me, I talk am the way e be. Okay? Me, I first analyze this video. Then they come on and say, I say, topic plenty. Me, I finish the analyzation. When I make iya no. Saloba abe de baya because me gwa wo meme. Ona me wi meme. Me gwa, but I must always fight for the right cause. That video they buy the house cash. Wa money, wa money for. It's on air, and it's an insult to you, sir. If you don't know, you should know. It's possible say they buy am cash, but say na one person. Again, no, no worry. He only hear video, ni video ni. I'll call your name is there. He said you are his vice, and he is the president, and he's using that media to insult all the artists. So I think you should call him to order and tell him that what he's driving at is a very big case. Well, like, you know, your master, maybe go, and I might not have money. But I think at this my stage in my life, I have people who can fight for me. I have people, I have an uncle who is a senator. I have people who can fight for me. In my own way, like family, my blood, as in blood, don't be saying at distance. But this girl tell us say she buy house too for abroad. I think you do what? All of them, they buy house. And they don't get money. They have time at Tanya. Any man do social media, I have people who can fight for me, but those things should be handled by Air Force. If Air not going to do anything about them, they will know the next step to take. Good morning. That is all I have to say. You all should go and share that video until it gets to the commissioner of police or even to the IG. Wa iya wi anya do iya ti gwe commissioner iya ti gwe. E ma ro no be IG. Una no worry. E ma ro no IG. IG will give order to the commissioner. All these people, eh? In your influence, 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 now they define the waka. Then they do everything for connection. And they call, they talk to us. Of police, we do, we'll do it. If Eddie Murphy wants, we'll give it to him because it is too much. How can you be coming online? Who, I could bring a disease. So look about disease in there. This is saying rubbish about our artists. And everybody's quiet. Why? Una hear the two name wey be the foundation of this thing. Una dey hear? Akroberia Asadoka. Una dey hear? Una hear the two name from Easy Matt. This But one these people come dey do like say na they be innocent. Mania. They say like say let's mention our name. Una hear am from Easy Mouth. They are the foundation, they are the genesis, they are the beginning, they are the method, they are the sponsorer of this Ogbagbos. But they keep calm because they get nuisance, they get miscreants, they get fools, they get lunatic, like Easy and Plastic Glove. Wey three people dey watch our live video wey dey cry since. Una see the foundation, the people wey dey pump this mother bullshit, make they come dey here, come dey do anyhow. All in the name of, I no know wetin I wan call am. All right. Ona ita ma many time I will must when ya nia. Easy, easy. Okay, then let me repeat it. Or where they should, or where the Murphy Guji na shawo Or where the Murphy Guji na shawo They should make sure we video na the Murphy, they should share it to ING, he has sue the Murphy to Ekpeto Imi, he has sue to court, he has sue to Lakpawa, he has sue to Genesis, he has sue to Revelation. Easy. We wa me gbati ni ya fe we na do dey give social media. Hey, let's be honest. Wetin come concern presenter concern actress, Edo actress? Let's be honest now. We wa ne gbetini. Umote, me not to no ho wa no we commissioner. Umote no ho wa no ware commissioner. Mighty go we se di mo fi bolua. Una e won start Destiny no na do asuhu. Ruda we na seti gbe. Ami, ami. Let's Hey, my phone, all of you, they off. And I get many work when I want. I get many work. All my phone just dey off. Why we scared of them? Any area gbari mariagbon. We give it to be handled by air force. If air no come do anything about it, do competition. They will not competition. That is all I have to say. Eh? You all should go and share that video until it gets to the commissioner of police or even to the IG. Wa iya wi anya do iya ti gwe commissioner iya ti gwe. E ma ro no be IG. Una no worry. E ma ro no IG. IG will give order to the commissioner of police. We do, we'll do it. If Eddie Murphy wants, well, we'll give it to him because it is too much. Una dey hear? How can you be coming online? Na because of Eddie Murphy, this girl take open page. E dey no new. I no dey support anybody o. A disease. But wetin me dey ask, why e be say Esther never come Europe too? Why una no carry this obstacle come social media? Mama Monire. Come disease in there. This is saying rubbish about our artists. And everybody is quiet. Why? Why are we scared of them? Any area gbari mariagbon. We are no in support say una dey fool una self as a dope presenter. But e need to stop. So we cannot keep quiet any longer. This person insult I know, which is very bad. These people don't have friends. They're not friends to anybody. Tomorrow it might be you. So this is time for all of us to come together as one and let us fight this fight together. Waya Wese, and I'm wishing you all a very happy weekend. I love you all with all my heart. And I'm ready to stand for air anytime, any day. Waya Wese, God bless you all. My brother. The video remains small. I even want me to finish me and do another thing. This one, this time, una dey hear? To dey suffocate my phone. This time around, come be bomber to bomber. At the time when Lady of Song come take reply am, the bless, the, yeah. All those records wey she play yesterday, wey say Lady of Song do this one, Lady of Song. Una dey hear, my people? Una dey hear? Una dey hear? E don finish. Una hear na when the saga come take start, na e be that. Una dey feel me, which is very, very bad. Okay, wa mo una leave this matter out of social media. Edo people. Mo una no dey fool una self, awa paro kwe recording ore. Mo una no dey do yeye friendship. Why he was sit down? Ose no gboma. Yes. Mo una leave Esther alone. Wala ho. Wa ki abi ami po ma ve women. That spirit of jealousy, where you were? Jealousy spirit, mo una stop am. Una for carry this thing come last 2 months. I no support Esther say she dey follow una dey do wetin una dey do o. But una for carry am come last 2 months to show say una no get wetin una dey drag am. Why mwere? Owa tuagbe. Owa tuagbe. Fianye buwa bugbo una dey do competition. Una dey do competition. And una dey talk say una get money. They say make dem talk am now. Esther, una no better reach. She get money pass all of una. Esther, abeg. All those records, you dey spoil your career as a musician. La wo wo. La o. We dey gbe gbe, awa pare social media. If na the Zion Ladies Club dey pepper dem, well, make dem no come use am take spoil your career with social media. Every year, your matter must come social media. You and Destiny. No be today they start to dey see boyfriend when he still dey okay, when woman dey friend. No be today they start to dey boyfriend when he give. Edward, no be Destiny husband. Edward, no be Destiny wife. They say he don pay a bride price. I don't know. Now, woman first born for Destiny before Edward involve. And according to una tradition, what time? Now, una talk as a man is entitled to marry as much as you want, and Africa dey dey. Why e come be say na Esther own come different? Eh? Esther and Destiny, please, make una leave our presenter alone. Make una no dey carry matter go dey give them. And una when you dey talk, say Esther dey follow man wey e get wife. You no follow man wey e get wife. Woman wey una dey talk, e meet woman, meet man. E meet the man, meet woman. Na no be she born first. Abi una don forget una social, una tradition wey una take dey encourage our men? No be una dey encourage, dey say man is entitled to marry 10 to una. When meje, I no meet man, meet wife. Dem no dey marry join me. To una, dem dey marry join una. Was my acho. Okay, na because e don reach the person wey una no like. Na e come be taboo to una. Taboo, wa. No be taboo for una o. Na una dey support our men. Dey encourage them to marry as much as they want to una. So why Esther own come different? Say, 'cause I dey come across even the easy dey talk and say, she no dey shame to talk say, the man get two wife. E no dey shame. My sister, shame for what? Shame for wetin? Shame. I love you people. Let's be honest now. Truth I dey talk. If una like, una gbegbe wa for my truth. Una dey feel me? Una dey feel me? I don't care. I don't care. Now, una dey talk, even most of una wey be no dope actress. Sugar daddy wey una dey do to faka. Emo kwa. Emo kwa. You no get wife. Now, in fact, this video, I go do short video put. Me, I leave una here. Too much of everything is bad. Edward, Esther, Izzy, Sharon. When you water wey she no dey shame to talk am. That one now, na two video I want do. Two video. So I go leave una here because they don dey call me for another matter. Una dey feel me? Una dey feel me? Una dey feel me? Why una look here o? Iri me turn on, Na truth I dey talk. One more of una. How so una so una dey brag so una buy get sugar daddy wayato. Wa look here o. Wa look here o, wa look here. Ukpopo nu wa je mu me. Una dey do ojuju amogolo funa, all of una oju ukpopo wayala. Mami no ku wa here o. I know wetin dey pursue una dey waka. Ima o. Wa drag competition. Competition, Igbafo. Now who head good now juju dey good for. Una like una say I support Lady of Song. I dey love women. I stand for truth. I stand for single mother. If una carry this matter come when she dey Nigeria, I go know say no be hatred. Igbafo wa gbove. Igbafo no, let's be honest. This is a speech of hatred. Was your boy Yekure. If to say una carry this matter come when she dey Nigeria, dame. Dame. Dame, una don set her up with a lot of things. With the Egbo when he dey Spain, Barcelona, when he first try it. Many, many things una don use am to try make this our Europe tour no work. Now remember the time when I still first still bring this matter come social media. Now when he first take go, why e be say now when she take dey carry something for ground to do, now una dey remember her past. Wa look here o. Wa look here. How wa jare? Who want make your own done? Go let another man own done. Okay? Who know money no dey spoil person, you? No, you go mo my goria. Aguana, he dey support am, he dey support am, he dey support am. Na everything dem dey support. Everything dem dey support. No matter when I tie, I stand for truth and nothing but the truth, and I no go stop me. Abeg, God bless you. May I go cook for my children. May I come back live. I dey come back live now. Okay? When I get prepared. I don't know. I dey come back live. Okay, guys? So, guys, share this video. When I dey share my video, when I dey give me love and like. Those, they support this and that. Two video I want to for them. I never get on a time. Oh. I never get on a time. Yeah, me one, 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 I do dey talk, say, I dey support anybody. If I concern you. Are you open my page? We be friends. We be friends. We no be friends. We no be friends. He go reach Oba Palace, na there they go settle am. I go make you born where Mary buy. God bless you all for watching. Mona leave Edo people alone. No be only one dey social media. I'm enemy of progress. Bye bye for now. Me, I go cook for my children. I dey come back in the next 30 minutes.